mũsukumo wa ĩlembeta ya Mount Kenya East kumya mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2032 nĩwakwata ũtethyo mũnene ĩtina wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ nene Kĩmani Ichung'wa ũkwata mbau mũsukumo ũũ ayĩtya ngwatanĩo. Aineena ĩvindanĩ ya ũmbano wa atongoi ma ndũanĩ ma UDA, Ichung'wa nĩwathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo ya Mount Kenya, ayasya ngwatanĩo ĩĩ nĩ ya vata mũno ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2023, aikũlya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kũkwata mbau mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure wa Kindiki. Mũsaũ. Mũsukumo wa kwĩtha na mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya East nĩyĩendee na ũkwata mwaki ĩtina wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ Kĩmani Ichung'wa kumya wĩtano wa ũũmwe, ũndũ ũla ũkũweta ta ũndũ wa vata mũno siasanĩ sya mwaka wa 2032. We know for us to realize the shared prosperity that we desire for the people of Mount Kenya and the people of Kenya, we have no choice but to work together. We cannot, under any circumstances, follow people who want to divide us along the politics of hatred. Because when we listen to our brothers, the only thing they sell is hatred, ethnicity, divisions. Ichung'wa nĩwamathuthya atongoi na ene nthĩ ĩlembetanĩ yĩĩ kũmũkwata mbau mũnini wa President Kithure Kindiki, aimũtalany'a ta mũtongoi wa ũkwatany'a ene nthĩ, kũu ayumya ũkany'o wa siasa sya mũaanĩko. Mheshimiwa Ichung'wa, tuliwashikilia miaka 15 na President Kenyatta. Tukawashikilia miaka 10 na Kibaki. Tukawashikilia miaka ingine 10 na Uhuru. Sasa Mungu ametusaidia tukapata deputy, hata si president, deputy wa huku kwetu anaitwa Profesa Kithure. Sasa raundi hii ni nyinyi mrudishe mkono Mheshimiwa Ichung'wa. Sasa sababu mumesema ati sisi watu wa Mount Kenya West, siku ikifika yenyu tusimame na nyinyi. Mimi nataka niwaambie kama nimesimama hapa Embu County leo, watu wa Mount Kenya West tunawapenda na tunawaenzi kama ndugu zetu, watu wa Mount Kenya East. Na msikuwe na wasiwasi hata kidogo. Ile mtu mmoja peke yake, mtu mmoja peke yake kutoka hapa Nyeri ndiye analeta uchochezi na migawanyiko ya watu wa Mount Kenya na Wakenya wengine. Aende asiende? Ahame asihame? Akae na hiyo chama yake ya kuku na mbuzi na bibi yake na vijana wawili. Wewe unatuambia ati wewe ni party leader. Once you are impeached, even the Chief Justice of the Republic of Kenya said it in 2022. Once impeached, you are permanently impeached unless and until it is reversed by a court of law. That has not happened. Kwa hivyo aache kutusi viongozi, na ndio maana unaona wewe Wamunyoro, wewe ulikosa kiti Mbeere North juu ya hiyo matusi yako, kwa sababu ukifungua hiyo mdomo yako hakuna kitu ingine isipokuwa matusi na uongo mingi. Sijawahi ona mwanaume ako na uongo kama huyo. Ĩũlũ wa ũkwati wa nthĩ, Ichung'wa nĩwendekethya kũseũvw'a kwa kĩnandũ kya National Infrastructure Fund nĩ kana kũola kĩwango kya kũkova. We must establish a national infrastructure fund that will leverage both public and private capital is because we have no fiscal space within our budget to be able to roll out all the development projects that we have planned in order to move our country to a first world nation. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.